Аиԥыларахь ааԥхьара рыҭан 2016 шықәса рыҩныҵҟа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи атурнирқәа рҿы ахраҿақәа згаз, аихьӡарақәа аазырԥшыз аспорт знапы алаку аҿар гәыԥҩыки урҭ разыҟаҵаҩцәеи. Дара рыбжьара абокс азы аҟазацәа, зхы иақәиҭу ақәԥараҿы аиааира згақәаз, напышьашәалатәи ақәԥареи каратэ-доуи рхаҭарнакцәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Аԥснытәи аспортсменцәа иаадырԥшуа аихьӡарақәа ҳтәыла ахьӡ шҭырго. Ашықәс анҵәамҭаз шәеихьӡарақәа ҳрылацәажәартә еиԥш избоит, ирацәоуп аихьӡарақәа Аԥсны азыҳәан иаажәгаз. Сгәы иаанагоит, шәарҭгьы ишәҳәаша шәымоуп, ҳарҭгьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа маҷӡам, шәарҭ шәыцхыраара азыҳәан, иара аспорт уаҩҵас ԥхьаҟа агара азыҳәан. Шәарҭгьы ишәылшо, аҳәынҭқаррагьы иалшо уаҩҵас аус аҳарур, иҵегь аихьӡара дуқәа шыҟало агәра ганы сыҟоуп. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, 2016-тәи ашықәс аспорт хҭысқәа рыла ишбеиаз. Ҳтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуаз рыбжьара, ҳәарада, зегьы ирылукаауеит ашьапылампыл азы КОНИФА адунеи ачемпионат. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, уи ауааԥсыра ирнаҭаз аныҳәатә гәалаҟазаара даҽазныкгьы ишьақәнарӷәӷәоит, ас еиԥш жәларбжьаратәи аҟазшьа змоу атурнирқәеи ачемпионатқәеи шеиҿкаалатәу, урҭ Аԥсны ахьӡ рырго анаҩсгьы ажәлар еидыркылоит. И КОНИФА, и те же другие мероприятия, которые были проведены в этом году, разве они не достойны того, чтобы показать, что у нас помимо наших политических распрей есть ещё и возможности совершенно по-другому себя демонстрировать? Жизнь сложная штука. Нам объединяться нужно в хороших делах. Я не сомневаюсь, что это как раз ляжет на ваши плечи, и вы сами, вот те, кто молодые сегодня растёт, взвалив на себя эту ношу, понесёте всё это дальше. Аспорт аусхк мариаӡам, аспортсмен иԥсҭазаараҿы акәзар, ихадароу аҭыԥ ааныркылоит аҽазыҟаҵарақәеи агәабзиара ацклаԥшреи аҟазара аҩаӡара ашьҭыхреи, аха аинтерес зцу иаразнак уаланагалар узацәцаӡом, рҳәоит аспортсменцәа. Даараӡа ицәгьоуп, иалухызар знык уцазар, икаужьыр ҟалаӡом. Угәы хьыбжьо азна ыҟоуп, иахьиашамгьы азна ыҟоуп, уахьаҵахогьы азна ыҟоуп, аха угәы каужьыр ҟалаӡом. Аҳәынҭқарра Ахада иԥылараан аӡәырҩы ирҳәеит аԥсуа спортсменцәа аҳәаа нырцәҟа рцара, убри алагьы уаҟа имҩаԥысуа аспорттә еицлабрақәа рыҽрылархәраҿы аҭыԥ хада шааннакылаз Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ацхыраара. Убри азы Рауль Ҳаџьымба аспортсменцәеи урҭ разыҟаҵаҩцәа рыхьӡала иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Иара убасгьы Аԥсны Ахада инапаҿы еиҭан уажәааигәа аԥсуа каратистцәа иранашьаз ахраҿа. Оказывается, мы оказались среди тех стран, которые и материально осилили этот кризис, и всё-таки мы поучаствовали. Реально. Говорят, плохо живём. Да. Значит, это вот сам кубок. Этот кубок я хочу представить малыша, который Казахстан, Россия, Абхазия. Создав совместную команду, они выступили. Он был, ну, первым номером выступал, и вот этот кубок принёс он. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿиара бзиа зауз спорт хкны иҟоуп абокс. Есааира ирацәаҩхоит иара зҽазызкуа аҿар. Саид Смыр жәларбжьаратәи атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥ згаз дреиуоуп. Иара иажәақәа рыла, абокс иԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Ахада дҳаԥхьан абас аҳамҭақәа ҳаиҭеит, даара ҳгәы иаахәеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп ацхыраара ҳхеиҭо. Уажәааигәа Пятигорск иҟаз профессиональный бокс без компромиссов ҳәа иҟаз убас алахәын, убас ацхыраара ҳаиҭеит, аиааира ҳгеит. Сыхәыҷыз аахижьҭеи бокс иаҳа бзиа избон, 12 шықәса ҵуеит уажәшьҭа абокс салоуижьҭеи. Любительский бокс ҳәа иҟаз уи салган, сихеит профессиональный бокс. Любительский бокс аҿы мастер спорта России, уажәы профессиональный бокс аԥхьатәи ашьаҿақәа ҟасҵо. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәан Аԥсны араионқәа рҿы аспорт ҟәшақәа рҭагылазаашьа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит урҭ русура аҵак ҷыда аманы ишиаԥхьаӡо. Убри аан аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит иргылоу, мамзаргьы зыргылара згәаҭоу аспорт хыбрақәа рыҟаҵара, хықәкы хадас ишрымоу аҿар аҽазыҟаҵарақәа рзы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵара. Убри алагьы дара аспорт радыԥхьалара. Аиԥылара хыркәшо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аспортсменцәа гәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Анаҩс еицҭыхын агәаларшәагатә фотосахьа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.